Baiklah, di sini saya akan mempresentasikan hasil review jurnal saya mengenai microwave heating. Dengan judul pertama adalah aplikasi microwave untuk disinfestasi tribolium castaneum atau herbs serta pengaruhnya terhadap warna dan karakteristik amilografi terigu. Dengan latar belakang, prinsipnya yaitu menggunakan gelombang radio untuk memanaskan material elektrik seperti air, lemak, dan gula. Aplikasi microwave ini dengan suhu tinggi dapat menyebabkan protein kasar yang akan mempengaruhi dari sifat tepung tersebut. Metode yang digunakan adalah menggunakan oven microwave Electrolux tipe EMS 2007X, sedangkan bahan yang digunakan adalah terigu dan larutan-larutan kimia seperti K2SO4, HGO, dan lain sebagainya. Prosedur kerjanya dapat dilihat pada diagram alir di samping. Untuk hasil dan pembahasan dapat dilihat pada tabel. Tabel tersebut menjelaskan bahwa populasi sampel yang dibiarkan tanpa perlakuan microwave akan meningkat dengan cepat, yaitu mencapai 351 dan 706. Hal ini dipengaruhi oleh kondisi lingkungan yang mendukung, imago betina, tersedia kebutuhan nutrisi yang cukup, serta sifat kanibalisme T. castaneum yang dapat meningkatkan pertumbuhan populasi. Besarnya jumlah populasi T. castaneum pada sampel kontrol tanpa microwave dipengaruhi oleh besarnya jumlah T. castaneum yang berada dalam terigu serta suhu dan kelembapan RH penyimpanan terigu sesuai dengan pertumbuhan yang optimum. Tingkat mortalitas atau kematian dipengaruhi oleh besarnya energi microwave yang diterapkan pada T. castaneum. Tercapainya mortalitas T. castaneum 100% disebabkan oleh perubahan struktur komponen penyusun tubuh. Radiasi microwave dengan intensitas rendah 1440 kJ per kilo dan 2880 kJ per kilo menyebabkan perubahan pola elektroforesis DNA dari T. castaneum akibat terjadinya agregasi DNA. Kesimpulan yang dapat diambil bahwa aplikasi microwave untuk disinfestasi T. castaneum pada terigu paling efektif diperoleh pada perlakuan energi 23,76 kJ. Baiklah, kita masuk ke dalam review jurnal yang kedua, yaitu dengan judul pengaruh daya pemanasan microwave oven terhadap kekuatan tarik komposit serta serat daun nanas bermatriks epoksi. Dengan latar belakang, oven microwave adalah sebuah peralatan yang menggunakan radiasi gelombang mikro untuk memasak atau memanaskan makanan. Proses pemanasan ini dinilai lebih efektif karena seragam, tetapi peningkatan pemanasan akan menyebabkan serat rusak dan terdegradasi. Tujuannya adalah untuk mengetahui pengaruh daya pemanasan microwave oven pada serat daun nanas terhadap daya tarik komposit bermatriks epoksi. Metode yang digunakan adalah menggunakan alat vacuum assisted resin infusion yang digunakan dalam manufaktur, yang dialirkan menuju cetakan komposit dengan memanfaatkan beda tekanan yang konstan akibat udara dalam cetakan yang dihisap oleh pompa vakum. Kelebihannya adalah resin epoksi yang mengalir memiliki kelebihan jumlah yang akan ditampung oleh resin trap. Berikut adalah metode yang digunakan dapat dilihat pada gambar 1 dan gambar 2 serta ada rumus dari keduanya yang dapat dilihat pada tabel di sebelah. Untuk hasil dan pembahasan dapat dilihat pada data hasil uji tarik serat tunggal daun nanas pada gambar 3, bahwa nilai kekuatan tarik serat daun nanas tanpa pemanasan sebesar 93 megapascal serta dengan daya pemanasan 250 W sebesar 83 megapascal. Dapat disimpulkan bahwa semakin tinggi daya pemanasan microwave oven pada kekuatan tarik dari serat daun nanas akan semakin menurun. Pemanasan menggunakan microwave oven memberikan modifikasi pada morfologi serat daun nanas dan menurunkan kelembapannya. Dapat dilihat pada gambar di atas bahwa serat daun nanas berperan sebagai penguat komposit. Hal ini disebabkan karena pada serat tanpa perlakuan masih memiliki kandungan zat penyusun alami yang menyebabkan serat kurang mampu berikatan dengan baik dengan resin karena masih terhalang oleh matriks alaminya. Kesimpulan yang dapat kita ambil adalah bahwa nilai kekuatan daya tarik
rata-rata pada komposit berpenguat serat nanas terendah dimiliki oleh komposit berpenguat serat nanas tanpa perlakuan. Semakin tinggi daya pemanasan microwave oven akan mempengaruhi kasarnya permukaan serat daun nanas yang mampu menghasilkan adhesi antara serat daun nanas dengan matrik epoksi dan mencapai nilai optimum menggunakan microwave oven 715 watt. Baiklah, kita masuk ke jurnal yang terakhir, yaitu pengaruh cara pengeringan oven dan microwave terhadap perolehan kadar senyawa fenolat dan daya antioksidan dari daun jambu biji atau CD volume. Pengeringan dengan microwave melibatkan gelombang mikro untuk merangsang molekul air dalam bahan pangan sehingga menguap. Microwave ini menghasilkan panas efisien dalam bahan serta mempercepat proses pengeringan dibandingkan metode konvensional. Metode penelitian menggunakan seperangkat alat rotary evaporator, microwave oven, sedangkan bahan yang digunakan adalah daun jambu biji dan etanol 96% serta reagen Volin Ciocalteau. Untuk hasil pembahasan dapat dilihat pada tabel di sebelah, yaitu dari cara pengeringan yang telah dilakukan, diperoleh pengeringan dengan microwave yang memberikan kadar senyawa fenolat yang tinggi dan daya antioksidan yang paling kuat. Hal ini disebabkan karena waktu pengeringan lebih cepat, yaitu 17 menit, sudah konstan sehingga tidak terjadi penguraian. Dapat dilihat juga semakin tinggi kadar senyawa fenolat dalam sampel, maka daya antioksidan sampel tersebut juga akan semakin kuat. Kesimpulan yang dapat kita ambil adalah cara pengeringan sampel memberikan pengaruh terhadap perolehan kadar ekstraktif, kadar senyawa fenolat, dan daya antioksidan sampel. Sekian presentasi dari saya mengenai materi microwave heating. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Sekian dan terima kasih.